Yellow. I thought that was fresh. It is, but some of it's not. Doesn't make sense. Aengx zunv naaic mingh gorngv buatc mv benx yietc deix nyei aac. Yietc zeiv zeiv gengh faix gorngv yaac mv maaih ndoih. Ih zanc yie caux ninh muoc gorngv bun naaiv gorngv taux guaa. Mbuo faaux taux jiex Atwater, jiex daaih dien, Atwater jiex daaih dien. Mbuo taux Sacramento jiex daaih deix aqv. Yie naaiv aav lamh deix zaux wuov nzangc daic siangv. Lamh deix zaux nzangc daic siangv wuov lorqc. Yiem naaiv mingh zuqc go ga'lorqc. Mbuo nyei biauv. Oh, those are all condos. Hnoi lamh deix ndortv aqv. Buatc deix dien siqv nyei. Biauv nor corc saangc jienv biauv daaih nyei lorqc. Gomv biauv gomv jienv daaih deix dorngx. Yiem Sacramento jiex daaih deix naaiv, lamh deix taux nzangc daic siangv wuov, ninh mbuo gomv biauv naaiv, deix dorngx naaiv. Sacramento nzangc daic siangv yiem huaav naaic, biauv hlang nyei naaic, biauv hlang nyei naaic, siangv nyei. Haiz gaax lungh njang nor, lungh njang daaih. Njang daaih liuz, haiz maaih 40 lengh maiv daaih taux Portland aqv. 40 lengh norm dongc se taux Portland. 40 norm dongc lorqc, taux Portland aqv, 40 norm dongc. Hnoi yaac cuotv loh, siqv cuotv. Cuotv siqv. Naaiv youh buo ndorn luoqc faam aqv. Maaih 30, 35, 36 maiv dorngx ba'laqc zaih taux Portland. 36 norm dongc ba'laqc zaih taux Portland. Naaiv mingh Portland, 30 maiv nyei dorngx, 30 lengh norm dongc. Daaih taux Washington nyei deic daaih lauh aqv. Liuz mv lauh taux ngaanc loh, mv lauh taux nyei gorx mbuo, mbuo daaih nziaauc nor. Ni, deix wuom daaih jiex naaiv, naaiv laangz. Taux bieqc naaiv daaih mingh mv go ndaaix taux lorqc. Mv go daaih lungh om, ih zanc naaiv cuotv nyutc, zanc naaiv buatc nqoi daaih. Mangc hnoi cuotv daaih jangx maaih om om nyei lorqc. Cuotv nyutc njang nyei, se jangx nor om om nyei huaav oc, om duqv go gau. Njang nyei, njang go gau. Buatc gengh zeiv njang haic. Nzueic gau, yaac njang gau. Ih hnoi zoux duqv wuov 7 hlaax 13 yaac caux jienv doix zuqc leiz-baaix luoqc, naaiv cie yaac zoqc nyei, mv maaih cie camv. Gemh lomc yaac njang nzueic nyei. Mingh maengx nyei mv maaih cie camv, nzuonx maengx nyei bung nyei cie camv gauh nzuonx aqv. Se njiec maengx cie camv gauh, faaux maengx cie zoqc gau. Naaiv benx faaux wuov jiex bung, yie mbuo ndiev faaux wuov jiex cie njiec bung gauh camv, faaux nyei zoqc. Taux daaih loh, taux naaiv biauv daaih loh. Daaih gaax ndiev daaih duqv mbu'ziex ชั่วโมง. 9 โมงครึ่ง taux naaiv. O, hmuangx 6 โมงครึ่ง daaih ih ndorm 9 โมงครึ่ง taux naaiv, taux naaiv biauv naaiv. Taux daaih loh, taux naaiv daaih loh. Mbuo nyei biauv diuh jauv naaiv. Southeast 275. Liuz go daaih lorqc. Liuz private road naaiv, lengc jeiv nyei jauv. Ba'laqc, ninh mbuo gorngv lengc jeiv jauv ba'laqc. Naaiv taux naaiv daaih haaix dauh buatc maeng nzengc yaauc nyei. Nzueic gorngv. Taux daaih loh. Gaengh cuotv mbuo. Mangc gaax naaiv haaix dauh naaic. Who's this? Hi there. Hi, Don. Meih hlo niaa, hlo haic niaa. Hi. What's your name? Shake the hand. Naaic ziangh horngh dingc naaic ga'sie. Daaih. Daaih. Naaiv cingx nyei dorn. Daaih cingx dorn, daaih dorn naaic ziev mv duqv yietc dauh loh naaic. Daaih ziex dauh buatc fih hnangv aqv oc. Dorc dorc deix lorqc. Dorc daaih naaiv, daaih naaiv dauh. Dauh haaix dauh naaiv? Yauh Nyuonh. Daaih mangc daaih naaiv dauh heuc Yauh Nyuonh. Dauh ni? Dauh ni? Meih heuc nyungc? Meih heuc nyungc? Meih heuc nyungc? Meih heuc nyungc? What's your name? Haaix? Yauh Horc. Oh, ok, ok, ok. Dorn aac, duqv ndorpc oc, duqv ndorpc oc, dorn aac. Hi, cousins. Hold on. M'dauh heuc nyungc? Yauh Zingh. Ov, Yauh Zingh aac, se ziev mv duqv yietc dauh, ziex dauh, ziex dauh nzueic nzengc, hlo nzengc, nzueic nzengc aqv, se. Naaiv heuc nyungc aqv, dauh? Deix gorn ninh. Trying to help out driving, but I'm like, Mangc gaax wuov muoz-dorn doic, biei muoz-dorn. Hnangv nzengc, hnangv nzengc ninh die aqv, ga'sie jiex dauh daaih. Yauh Nyuonh, Yauh Zingh, dauh Yauh Horc, faix dauh Yauh Ging, dauh Yauh Ging. Hi, Yauh Ging aac, hi. Naaic gengh nzueic ga'naaiv aqv. Ni, dangh mangc gaax. Dangh mangc gaax. Hai ni, hai daaih wuov, mangc mangc, mangc naaiv maaih hai daaih, hai daaih ni. Naaiv Yauh Ging dauh, Yauh Ging. Ging, Yauh Ging. Gengh duqv ndorpc oc. Yietc biauv daaih loh ni. Haiz ni. Haiz sengx nyaam, haiz sengx nyaam. Aa, naaic ga'sie hnamv gauh orqc naaiv. Hnamv gauh lorqc naaiv. Nyaam. Gauh kuh yiem deix. Mangc gaax, mangc gaax mingh ong, mangc gaax ong. O, loz, loz, loz daaih, njoux hlorv longx deix oc. Yie mbuo daaih taux naaiv, Aa Ceng mbuo naaiv daaih, Aa Ceng Wangc mbuo naaiv daaih, naaiv Aa Ceng Wangc nyei dorn Yauh Nyuonh. Mangc gaax ih zanc ninh gauh hlo gauh hlang ninh nyei die. Wuov sou yaac doqc jopv nzengc mi'aqv. Aengx bieqc ganh nyungc horqc dorngh aqv. Mv lauh ninh aengx mingh doqc ganh nyungc horqc dorngh aqv. Liuz yaac zoux jopv gong, yaac ziangh horngh guai gau, yaac laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo maaih qaqv nyei zoux gong doqc sou lo haaix bun cong-mengh ninh mbuo. Laengz zingh oc. Meih gorngv deix waac fai? Ok, naaiv laengz zingh. Yie mbuo taux naaiv daaih loh, yie mbuo taux naaiv daaih naaiv nyei nyaam, nyei nyaam ninh yaac zaux mun mi'aqv, mv nangc henv aqv. Ih hnoi duqv camv hnoi deix, mv nangc henv aqv, zaux mun. Dauh gux cingx jienv ninh zouv lai lo haic naaiv. Ninh mbuo gomv duqv liuh yauc gau naaiv, nqa'haav biauv nqaang daaih. Ninh mbuo deix i muoz yiem ndiev nziaauc gorngv waac, yiem wuov nziaauc. Mv deix i muoz yiem naaiv nziaauc. Naaiv cingx nyei dorn-faix, naaiv muangx wangc nyei gu'nguaaz-fun. Ninh mbuo yiem naaiv nyienz, o, dorn ndorpc mi'aqv loh. Oh, are you okay? Hey, ziangh horngh dingc naaic. Naaiv cingx mbuo nyei biauv. Ih zanc yaac gauh lorqc mangc gaax. Ih muoz yie naaiv, maaih biauv zoux daaih yaac gauh mangc gaax, ninh mbuo zuangx duqv zungh biouv daaih yie naaiv. Yie mbuo taux naaiv daaih nyauv ninh mbuo lorqc, nziaauc caux ninh mbuo naaiv nziaauc camv hnoi nyei, se daaih nzuonx. Ninh mbuo yaac zuangx jienv biangh lo haic nor biauv-hlen. Yaac maaih domh ndiangx hlang nyei, hlo hlang nyei yie naaiv nzueic gauh lorqc. Yie naaiv laangh nyei oc, yiem sie loh naaiv. Ninh mbuo gorngv jorm haic nor, mv baac mv ndongc mbuo ndiev, mbuo ndiev California nor gengh jorm gau mv zeiz sic oc. Yie naaiv, naaiv gengh laangh camv nyei oc. Naaiv 80 lengh mv baac daaih zungv haiz pui mbuo mv jorm yaac, ninh mbuo daaih gorngv jorm aqv nor. Mbuo ndiev naaiv ga'sie jorm gau, naaiv gengh mv jorm yaac lorqc, naaiv kuh yiem gau lorqc. Ndorm daaih mangc huaav ndaamv-jauv buatc haaix ndau yaac miev maeng nzengc, nzueic gau yaac gau. Yie se gorngv buatc nzueic gau oix daaux nqaang daaih naaiv, oix biaux daaux nqaang daaih yiem naaiv. Naaiv buatc kuh yiem gau lorqc. Laangh nyei haaix ndau miev yaac ndiangx yaac nyiemz gau. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, yie mbuo duqv taux naaiv daaih caux ninh mbuo nziaauc yiem naaiv. Ok, yie mbuo taux nyei gorx mbuo naaiv daaih liuz ninh, ninh mbuo la'nyauv ninh lorqc daaih, hoic ninh nyauv ninh ziex hnoi kouv gau lorqc, mv kungx daaih. Daaih taux ninh ganh zungv dorh gu'nguaaz-fun kouv haic, mv baac yie mbuo taux daaih nyauv jienv ninh, hoic ninh kouv gau lorqc daaih. Laengz zingh nyei youz mbuo hmuangv doic daaih mangc daaih nziaauc yie mbuo, ninh mbuo yaac daaih duqv caux jiuh gau, mv baac huaax jienv taux naaiv daaih caux yie mbuo yiem naaiv buangh doic. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Laengz zingh camv. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv daaih jiuh yaac mv weih corc, gueix jaax yaac naanh buangh nor. Laengz zingh oc. Laengz zingh gorx. Tov Ziouv ceix fuqv mbuo gorx mbuo la'nyauv gorx mbuo oc. Tov Ziouv ziux goux gorx mbuo nyaam mbuo, ceix nyaam mbuo, ceix jienv ceix mbuo hmuangv doic. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo baengh orn nyei mingh. Laengz zingh.